Foulque macroule, petit échassier noir au bec blanc. Les grands rassemblements de foulques sur les plans d'eau ne passent pas inaperçus. Non seulement les échassiers noirs au bec blanc ne se cachent pas, mais ils se font bruyamment entendre. Rencontre avec un oiseau aquatique très voyant et grégaire. Fiche d'identité de la foulque macroule. La foulque macroule, Fulica atra, également appelée judelle, est une espèce d'oiseau aquatique appartenant à l'ordre des gruiformes et à la famille des rallidés. Il existe 3 autres sous-espèces. Fulica atra lugubri et Fulica atra novae-Guinée en Nouvelle-Guinée. Fulica atra australis en Australie, Tasmanie et Nouvelle-Zélande. La foulque macroule mesure en moyenne 39 cm de long, 70 à 80 cm d'envergure et pèse de 575 à 800 g. Description de la foulque macroule. La foulque macroule ressemble à une poule d'eau dont elle possède l'aspect général mais s'en distingue par un bec et une plaque frontale blanc-rouge chez la gallinule poule d'eau. Ce blanc est nuancé de rose chez l'adulte nuptial. L'oiseau arbore un plumage très sombre, gris anthracite, et une tête bien noire. Son corps compact se pare d'ailes courtes et arrondies ainsi que de pattes à la couleur gris verdâtre. Ses tarses et ses pieds affichent une teinte gris clair avec des bandes jaunes et un brin de rouge orangé vers le talon. Particularité de la foulque macroule. Généralement, les membres de la famille des rallidés se révèlent meilleurs coureurs de marais que plongeurs. Dans le domaine de la plongée, la foulque macroule fait exception en ayant développé des expansions latérales natatoires au niveau de ses doigts. S'apparentant à des plumes, ses longs orteils indépendants pourvus de larges lobes facilitent ses déplacements subaquatiques après un bond pour prendre de l'élan. Cette adaptation à un environnement marécageux lui permet aussi de nager aisément dans les eaux denses et de fuir rapidement face à un danger. Distribution de la foulque macroule. La foulque macroule vit en Europe, en Afrique du Nord, en Asie centrale et du Sud, en Australie et en Nouvelle-Zélande. Les populations du nord du continent européen sont migratrices et viennent hiverner autour du bassin méditerranéen, dans le nord de l'Afrique jusqu'au sud du Sahara et dans tout le sud de l'Asie. En France, une grande partie des oiseaux nicheurs migrent vers le sud du pays, jusqu'à la péninsule ibérique. Laissées vacantes après leur départ, les vastes zones humides sont alors prises d'assaut par les hivernants d'origine nordique. Sur l'Hexagone, les 2 plus importants sites d'hivernage de la foulque macroule sont la Camargue et le lac du Bourget, en Savoie. Habitat de la foulque macroule. La foulque macroule colonise toutes sortes de milieux humides, lacs, étangs, fleuves, mares, rivières à cours lents et autres plans d'eau naturels et artificiels, de pleine et de moyenne altitude, jusqu'à 1000 mètres. L'échassier se rencontre aussi dans les eaux saumâtres ou salées de type lagune, baies maritimes, estuaires, ports. D'une manière générale, cette espèce végétarienne recherche des sites faibles en profondeur et riches en végétation immergée et rivulaire. Elle fréquente parfois la terre ferme pour se reposer ou pour pâturer mais ne s'éloigne guère de l'eau. En période de reproduction, la foulque macroule privilégie les étendues aquatiques calmes et bien végétalisées pour accueillir et protéger ses nichés. Alimentation de la foulque macroule. Omnivore, la foulque macroule se montre essentiellement végétarienne à la belle saison. Elle se nourrit alors de plantes immergées ou supérieures. Prélevée depuis la surface ou par plongée, à plus de 2 mètres de profondeur, son alimentation comprend des algues telles que les characées, des potamos, des myriophiles, des renoncules ou encore des polygonacées. En intersaison, l'oiseau adopte un régime mixte en ajoutant à son menu des insectes et leurs larves, des vers, des œufs de poissons et d'autres oiseaux d'eau, des mollusques terrestres ou aquatiques, limaces, moules zébrés. En hiver, il lui arrive de pâturer en groupe dans les prairies humides voisines pour y trouver des herbes et des invertébrés. Comportement de la foulque macroule. Hors période de reproduction, la foulque macroule se montre sociable et grégaire. Il est ainsi très courant d'assister à des rassemblements de centaines, voire de milliers d'individus sur les plans d'eau.
La discrétion n'étant pas son point fort, le palmipède ne se cache pas, bien au contraire. Cet oiseau voyant et bruyant est toujours sur le qui-vive, prêt à alerter ses congénères d'un danger par un cri sec très caractéristique. Toutefois, quand arrive la saison des amours, le mâle se révèle très territorial, il fait connaître les limites de son domaine par de multiples invectives vocales et n'hésite pas à agresser tout intrus. Reproduction de la foulque macroule. En Europe, la période de reproduction court de mars-juillet et peut donner lieu à 2 nichées successives. Disposé dans une touffe végétale sur une eau peu profonde ou sur de la végétation flottante, le nid se compose d'un amas de plantes environnantes, tiges, feuilles, roseaux, herbes. La femelle y pond 5 à 10 œufs beige clairs tachés de brun que les 2 parents couvent alternativement pendant un peu plus de 3 semaines. À leur éclosion, les oisillons sont alimentés par les adultes et savent se nourrir seuls au bout d'1 mois. S'ils peuvent prendre leur envol à partir de 2 mois, les juvéniles restent généralement dans le giron familial, allant jusqu'à aider leurs parents à s'occuper de la seconde nichée. Statut de conservation de la foulque macroule. La foulque macroule est relativement commune dans sa vaste aire de répartition. Classée en préoccupation mineure par l'Union internationale pour la conservation de la nature, UICN, l'échassier n'est pas considéré comme une espèce menacée. L'oiseau doit la stabilité de ses effectifs à ses grandes facultés d'adaptation aux environnements urbains et aux nouveaux habitats façonnés par l'homme. La foulque macroule figure sur la liste des espèces chassables en France. Son espérance de vie est de 15 à 18 ans à l'état sauvage.